Helo na gwylwyr YouTube, mae gennym ni fans o YouTube fan hyn heddiw, does? A mae gennym ni sialens a hanner ar gyfer y genod dewr yma sy'n ymlaen i fan hyn. Gwenllian, Sian, Lea a Lowri. Ydych chi'n barod? O, da ni'n barod, dwi'n meddwl. Na i egluro i'r gwylwyr adra be ni yn sy'n mynd ymlaen. Mae yna hufen ar y plat o'ch blaenau chi gyd. Ac yn cuddio yn yr hufen, mae yna 5 fferen fach. Enwog, ond da ni'n cael deud pa fferen. Oce? Da chi'n gwybod be i wneud ydych? I ffeindio nhw heb ddefnyddio eich dwylo. Iawn? Y cynta, i ffeindio'r 5 ohonyn nhw, a'i rhoi nhw ar y bwrdd fan hyn, rhowch eich dwylo ar eich pen, dwi'n siŵr iawn pam, ond pam ddim. A chi fydd yn fuddigol, oce? Ma'ch amser chi'n cychwyn. Mewn 3, 2, 1. Ma'n mynd amdani. Come on, Lea, fewn â chdi. Dwi'n eisiau fod yn shei. Lowri, mae eisiau rhaid y pen fewn yn iawn. 1 gan Gwenllian. Mae Gwenllian ar y blaen. Na. Lowri, mae'r triwch oeri'n fferen yn lan. Mae gallu clywed fi, nag oes? Digon o anogaeth. Dwi'n siŵr iawn faint gen Lowri, achos mae o wedi gorchuddio fo hufen. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n cyfri yn eu pennau hynny, felly dyna beth yn bwysig. Arhoswch efo ni, mi fydd o wertha. 3 fan hyn gen Gwenllian. 4 gen Lea. Mae Lea mynd amdani. Mae'n agos, mae'n agos. Ie! Ti wedi cael nhw i gyd, do? Emosiynau yn amlwg fan hyn efo'r genod. Dwi'n dall pa mor eich dwi'n dod ar y pen achos ti'n cael hufen yn dwallt hefyd. Sut ti'n teimlo? Balch. Ie? Fel gwobr, gei di fynd ar hufen yma atra efo chdi. Llongyfarchiadau mawr, a diolch i chi gyd. Alright.